Well, bore da, good morning. It's good to be together to worship again. Mae'n dda cael dod at ein gilydd i addoli yr Arglwydd eto. Just a few announcements that have been going on around the screen, but if you've missed them, there are a few important announcements which are different to the usual week for us. The first thing then is that at 4 o'clock today, we will launch our promo vid for the Christmas story or the story behind Christmas. And so please go onto YouTube and Facebook and you'll find them there. Please share them as much as you can. If they're not shared, then they're pointless, basically. If it's all down to you. And so if you share them, that would be great. And then from the 20, no, the 18th to the 23rd of December, those videos will come up every day at 8 o'clock in the evening so people can watch them. And please, again, share those as well. And a big thank you to everyone who have helped to do them as well. So that will be from the Friday before Christmas up until the Wednesday before Christmas. Then secondly, next Sunday as well, we will have a sort of a more of a family service in the morning. In our morning service, the best we can at the moment because of the regulations. And then in the afternoon at 4:30, we're going to host a live quiz, a quiz and carol sort of event, which will be on Facebook. And so we'll have a quiz, which is obviously Christmas themed, with sort of testimonies and gospel messages in between the rounds then, and a couple of carols as well. So please pray for that, and again, share it. We're going to also be raising money for the Carmarthen Domestic Abuse Service, because apparently domestic abuse has gotten quite bad during COVID, so it's a great way to support our local community as well. So it's going to be sort of a fundraising quiz. Felly quiz ar Facebook. Dydd Sul nesa am 4:30. Other than that then, we will turn to the Lord in prayer and commit the service into his hands. Nawn ni weddio gyda'n gilydd. Nefol Dad, i ni'n diolch i ti bod ni'n gallu dod at ein gilydd i dy geisio di eto. I ni'n dod, Arglwydd, yn isel, i ni'n dod yn cydnabod ein angen ni amdano ti, i ti ein bendithio ni, i ti siarad â ni, i ti ddod yn agos. Lord, we are so grateful that we can come together, but we come, Father, to meet with you as a church, and we come to hear your voice and to praise your name. And so we pray that you bless us and speak to us and meet our needs. We pray all of this for the glory of Jesus. Amen. Well, we'll listen to the first hymn on the screen then, which is Wele'n Gwawrio Ddydd i'w Gofio. Wele'n gwawrio ddydd i'w gofio, geni sail o gorau swydd. Wele ddynion mwy na moddion, ddont a rhoddion iddo'n rhwydd. Hen addewid dynodiaeth, heddiw'n berffaith ddaeth i ben. Wele drefniad dwyfol gariad, o flaen y llygaid heb ei llen. Duw a'n cofiodd, Duw a'n carodd, Duw osododd Iesu'n iawn. Duw er syndod ddarfu ganfod, trefn gollyngdod i ni llawn. Duw ryfeddir iddo cenir gan drigolion nef a llawr. Tra bydd Iesu fyw mewn gwaeledd. Wel, ni'n mynd i fynd yn syth i'r darlleniad heddi te. We're going to go straight to the reading, so you can follow along on the screen or by listening in Welsh, or if you have your Bibles, please turn with me. So there are two readings. The first is from Luke chapter 2, verses 8 to 20, and then from Matthew 2, 1 to 12. So nice and easy, you'll know them. Luke 2, 8 to 20, and then Matthew 2, 1 to 12. Felly, Luc 2, 8 i 20 i ddechrau. Yn yr un ardal yr oedd bugeiliaid allan yn y wlad yn gwarchod eu praidd liw nos. A safodd angel yr Arglwydd yn ei hymyl, a disgleiriodd gogoniant yr Arglwydd o'i hamgylch, a daeth arswyd arnynt. Yna dywedodd yr Arglwydd wrthynt, Peidiwch ag ofni, oherwydd wele, yr wyf yn cyhoeddi i chwi y newydd da am lawenydd mawr a ddaw i'r holl bobl. Ganwyd i chwi heddiw yn nhref Dafydd waredwr, yr hwn yw'r Meseia, yr Arglwydd. A dyma'r arwydd i chwi. Cewch hyd i'r un bach wedi ei rwymo mewn dillad baban ac yn gorwedd mewn preseb. Yn sydyn, ymddangosodd gyda'r angel dyrfa o'r llu nefol yn moli Duw gan ddweud, Gogoniant yn y goruchaf i Dduw, ac ar y ddaear tangnefedd ymhlith y rhai sydd wrth ei fodd. Wedi i'r angylion fynd ymaith oddi wrthynt i'r nef, dechreuodd y bugeiliaid ddweud wrth ei gilydd, Gadewch i ni fynd i Fethlehem a gweld yr hyn sydd wedi digwydd, y peth yr hysbysodd yr Arglwydd i ni, am, ni amdano. Aethant ar frys a chawsant hyd i Fair a Joseph a'r baban yn gorwedd yn y preseb. Ac wedi ei weld, mynegasant yr hyn yr oedd wedi ei lefaru wrthynt am y plentyn hwn. Rhyfeddodd pawb a'i clywed, clywodd at y pethau a ddywedodd y bugeiliaid wrthynt. Ond yr oedd Mair yn cadw'r holl bethau hyn yn ddiogel yn ei chalon ac yn myfyrio arnynt. Dychwelodd y bugeiliaid gan ogoneddu a moli Duw am yr holl bethau a glywsant ac a welsant yn union fel y llefarwyd wrthynt. And then Matthew 2 verses 1 to 12. Matthew 2, 1 i 12. Wedi i Iesu gael ei eni ym Methlehem Jwdea yn nyddiau'r brenin Herod, daeth seryddion o'r dwyrain i Jerusalem, a holi ble mae'r hwn a anwyd yn frenin yr Iddewon. Oherwydd gwelsom ei seren ef ar ei chyfodiad, a daethom i'w addoli. A phan glywodd y brenin Herod hyn, cythruddwyd ef, a Jerusalem i gyd gydag ef. Galwodd ynghyd yr holl brif offeiriaid ac ysgrifenyddion y bobl, a holi ganddynt ble yr oedd y Meseia i gael ei eni. Ei hateb oedd, Ym Methlehem Jwdea, oherwydd felly yr ysgrifennwyd gan y proffwyd. A thithau, Bethlehem yng ngwlad Jwda, nid y lleiaf wyt ti o lawer ymysg tywysogion Jwda. Canys ohonot ti y daw allan arweinydd a fydd yn fugail ar fy mhobl Israel. Yna galwodd Herod y seryddion yn ddirgel ato, a holodd hwy'n fanwl pa bryd yr oedd y seren wedi ymddangos. Anfonodd hwy i Fethlehem gan ddweud, Ewch a chwiliwch yn fanwl am y plentyn, a phan fyddwch wedi dod o hyd iddo, rhowch wybod i mi, er mwyn i minnau hefyd fynd a'i addoli. Wedi gwrando ar y brenin, aethant ar eu taith. A dyma seren a welsant ar ei chyfodiad yn mynd o'i blaen, hyd nes iddi ddod ac aros uwchlaw'r man lle roedd y plentyn. A phan welsant y seren yr oeddent yn llawen dros ben. Daethant i'r tŷ a gweld y plentyn gyda Mair ei fam. Syrthiasant i lawr a'i addoli, ac wedi agor eu trysorau, offrymasant iddo anrhegion, aur, fus a myrr. Yna, ar ôl cael eu rhybuddio mewn breuddwyd i beidio dychwelyd at Herod, aethant yn ôl i'w gwlad ar hyd y ffordd arall. Amen. Wel, heddi te, i ni'n mynd i ofyn dau gwestiwn yn dod o'r darlleniadau yma. I'm going to ask two questions and focus on these two questions, which I think come from this passage. Pwy sy'n gallu dod at Iesu? Pwy sy'n gallu dod a moli a addoli'r Arglwydd Iesu? Ac yn ail wedyn, beth allwn ni ddod â gyda ni? Who can come to the Lord Jesus? We will sing at the end, "Oh come, let," well, we'll listen to other people sing. You can sing in your mind, "Oh come, let us adore him." But who can come? Important question to ask. Who is able to? Who can? Who is invited to come and worship and adore Jesus? And secondly, what can we bring? Y flwyddyn yma, mwy na thebyg, os ych chi fel pawb arall, mi'n siŵr, yn gorfod stico i yr un, y tri uned deuluol i fod gyda chi ar amser y Nadolig. Ond chi'n cofio'r dyddiau pan o'ch chi'n cael mynd y teulu cyfan estynedig i gyd at ei gilydd. Oedd e'n lyfli, yn e, bod pawb yn gallu dod a dathlu gyda'i gilydd fel un teulu mawr. Mae fy mam yn dod o deulu mawr ac yn dod o Sir Fôn, a mae sawl un dal yn byw yn Sir Fôn. Felly'n aml bydden ni'n mynd gyda'n gilydd pan o'n i'n tyfu lan i gael dathliad mawr gyda'n gilydd yn fferm nain a taid. Yn aml o'n i'n gofyn o dau gwestiwn pwysig iawn. Those two questions were, the first one was, well, who can come? Not so much sort of who are we limiting to come, not that there were problems there. It was more, I had over, well, almost 30 cousins. So you can imagine that wasn't easy. Some of them had kids as well by that point. So aunties and uncles, cousins, their kids, it was, there was only so much space. And who could come? Who was able to come? Who was willing to come? And then the second question, what can we bring? We weren't expecting that our grandparents would serve every single one of us all the food. So we'd bring something along with us. And that's kind of custom, isn't it? And tradition, especially in Wales, I think. We've got to bring something. We've got to bring something. Well, today I'm going to be asking the same question, but in relation to the Christmas story then. Yn gyntaf, pwy sy'n gallu dod at Iesu? Wel, yr ateb syml yw pawb. Yn wahanol i un tŷ gyda fy nheulu, mae digon o le. Mae digon o le gan yr Arglwydd Iesu i bawb. A dyna'r ateb ysgol Sul te. Mae lle i bawb. Dyw e ddim ynglyn â pwy mor agos ydych chi at fod yn ddigon da, neu pa mor ffyddlon mae'ch rhieni chi wedi bod, neu pa mor dda chi wedi ymddwyn, neu unrhyw beth arall. Mae pawb yn cael dod, a mae digon o le i bawb i gael dod. A dyn ni'n edrych ar rai o'r cymeriadau, os licwch chi, y bobl o hanes y Nadolig, er mwyn gweld pa fath o bobl mae Iesu yn ei gwahodd, yn ei galw i ddod ato fe. In fact, the more I think about it, it's incredible to think the type of people Jesus does invite to come and worship him, to come and for him to choose them to reveal this great message to. Y bobl cyntaf te, Mair a Joseph. Dwi ddim am ganolbwyntio llawer arnyn nhw oherwydd wnaethon ni edrych arnyn nhw wythnos diwetha, ond roedden nhw'n gwpl digon cyffredin. Doedd dim byd yn special amdanyn nhw. Doedd dim byd yn wahanol amdanyn nhw. Roedden nhw'n Iddewon, o'n nhw'n gyffredin, dim statws mawr 'da nhw, o'n nhw'n gwybod eu Beibl, o'n nhw'n credu yn modolaeth Duw, os licwch chi, a o'n nhw jyst wedi cael eu dewis trwy ras gan Dduw. And that may describe you or someone you know. Just a normal person who's been to church, who knows their Bible, they believe in the existence of God, might even know the Word of God. But I wonder whether you or they have come to fully understand that Jesus is the fulfillment of the promise of a Messiah. They've come to understand who Jesus truly is. The promise of a Saviour. And I wonder then if we've accepted it, if you've accepted it, accepted him and trusted in him, like Mary and Joseph clearly had to do and did do at the end. So Mary and Joseph were invited to come and be a part of God's great plan. Yn ail, y bugeiliaid. Nawr, 'na chi grŵp diddorol o bobl i ddewis i gael dod ac addoli Iesu. O'n nhw'n neb. Oedd y bugeiliaid yn neb. Pobl oedd yn neud y swydd oedd neb arall moyn neud. Na beth oedd y bugeiliaid. Wneud fi feddwl am Mr Muscle, does the jobs you hate. Na beth yw y bugeiliaid. Pobl na, just, chi, chi ddim eisiau bod yn fugail. Y bobl oedd yn rhoi eu bywyd yn, yn y fantol mewn risg er mwyn defaid. Pan chi'n meddwl am hynny, mae, mae perchnogion y defaid yn basically'n dweud dyn nhw ddim yn mynd i risgo'u bywyd dros y defaid, dyn nhw ddim yn mynd i fynd mas a ymladd yn erbyn yr arth neu'r llew sydd yn dod i llarpio'r defaid. So na i dalu swm bach iawn i rywun arall i wneud, neu na i hala'r plentyn ienga i wneud, achos dyw e ddim mor bwysig ar, ar plentyn cyntaf ta beth. Na beth yw bugail yn y cyd-destun yma. Y bobl yma oedd reit ar y gwaelod. But as worthless as they may seem to us, they were clearly not worthless to Jesus. In fact, they were his priority. They were among the first people to get to see Jesus, to get to know about Jesus the Messiah. So much so, such was his, that they were his priority, that he sent an angel and then more angels just to show them, to tell them about it. Now, clearly, then, Jesus was passionate about these people coming to know who he was. There was this message for them: come and worship the King, the Messiah, Jesus. They were a priority for Jesus, for God. A sa'n meddwl mae damwain yw e chwaith bod Iesu yn dewis datguddio ei hunan i'r rhai sydd yn cael ei ystyried yn ddi-werth. Yn ddibwrpas, yn rhai oedd yn cael eu trin yn is na'r defaid. Pan chi yn meddwl am y peth, y bugail yn rhoi ei fywyd dros y defaid, weithiau'n marw dros y defaid. Sut fyddech chi'n teimlo i feddwl bod chi yn werth llai na'r ddafad yna? Perhaps Jesus felt he had something in common with these shepherds. Jesus is the ultimate shepherd, isn't he? He knows what it's like to give his life for the sake of the sheep, as worthless as they were. That shows us his love for those who realize that they are sort of their humble state then, as Mary said in her song. Their need for a saviour, that they are nothing, that there is grace, that there is salvation available. Felly tybed, ydych chi'n teimlo'n ddiwerth? Chi'n teimlo'n ddibwrpas? Wel, mae Iesu'n dweud, dewch pawb sy'n blinderog ac yn llwytho, pawb sydd yn sâl ac angen meddyg. Dewch at Iesu, mae gwahoddiad. Nid yn unig i'r Iddewon cyffredin fel Mair a Joseph, ond hefyd i'r bugeiliaid yma, sydd yn neb yng ngolwg y gymdeithas, sydd yn ddiwerth, yn ddibwrpas. Mae'r mae, mae cynnig iddyn nhw. Mae'n bwysig bod ni'n cofio hynny hefyd. Nid yn unig i ni'n hunan, os y'n ni'n teimlo'n ddiwerth, ond os na rai eraill yn ein cymdeithas ni sydd yn teimlo fel yn ddiwerth, yn ddibwrpas. Os na bobl sydd angen clywed fod na, fod na rhywun wedi rhoi gwerth ar ei bywyd nhw. Thirdly then, the wise men. I think the first two categories of characters or the people that we've looked at are quite different, and yet they're the same because they're both Jews. They're both Jewish people. And that's important, isn't it? Because we know that the promise made to Abraham was that he would be a great nation or people, and from that tribe a Messiah would come. And so we know that this promise of a Messiah is for the Jewish nation. But where do these magi or wise men or kings, whatever you want to call them, where do they fit in? Why do they come? O'n nhw'n seryddion doeth, o'n nhw'n dod o'r dwyrain pell, ac yn allweddol, do'n nhw ddim yn Iddewon. O'n nhw'n wahanol, o'n nhw'n rhan o'r cenedl ddynion, pawb arall. A fel gwelson ni yn y darlleniad, maen nhw'n galw Iesu yn yr un maen nhw'n ei alw'n brenin yr Iddewon. Nid ein brenin ni, neu y brenin, ond brenin yr Iddewon. Mewn ffordd yn dweud, their king, nid our king. Yn gweld gwahaniaeth, gobeithio. Beth ar y ddaear las o'n nhw'n feddwl yn gadael popeth ar ei hôl nhw yn y dwyrain er mwyn ceisio Iesu? Pam o'n nhw'n mynd yr holl ffordd jyst er mwyn gweld Iesu Grist? In addition to that, this is what Spurgeon said. They said, "Where is he that is born the King of the Jews?" Jews? Who cared for the Jews? Even in those days, Jews were the subject of contempt. For they had aforetime been carried captive into the east. Although they are the very aristocracy of God, his chosen people, yet the nations look down upon Jews. So they weren't Jews. They didn't want to be Jews. Felly'n gyntaf, gan eu bod nhw'n genedl ddynion, mae rhaid i ni ofyn yn does e, sut allan nhw ddod i addoli y brenin yma? Pam ddod i addoli'r brenin yma? Allan nhw ddod? Oes hawl 'da nhw ddod i addoli'r brenin yma? Wel, mae digon o dystiolaeth i ni yn yr Hen Destament yn enwedig, ond wnaethon ni edrych ar addewid Duw i Abraham yn y misoedd diwetha yma, do? Y bydde'r byd, y bydde Abraham hefyd yn dod yn fendith, nid yn unig yn dod yn genedl fawr, ond yr ail addewid yna, bydde fe'n dod yn fendith i'r holl bobl, i'r holl genhedloedd, i'r byd i gyd. A mae digon o ddarnau o sgrythur yn dangos hynny i ni, bod y cynnig wedi cael ei ymestyn, bod y Mesia, nid jyst i'r Iddewon, nid jyst i bobl Israel, ond i'r byd i gyd. A favourite verse of mine is Isaiah 49 verse 6. It is too light a thing that you should be my servant to raise up the tribes of Jacob and to bring back the preserved of Israel. I will make you as a light for the nations, that my salvation may reach to the end of the earth. Yna, allwn ni edrych ymlaen i datguddiad, datguddiad 7, lle mae yr arglwydd yn addo i ni. Ar ôl hyn, a dyma'r golwg mae'n rhoi i ni, hwn yn sicr wrth gwrs, ar ôl hyn edrychais ac wele dyrfa fawr na allai neb ei rhifo, o bob cenedl a'r holl lwythau a phobloedd ac ieithoedd yn sefyll o flaen yr orsedd ac o flaen yr oen, ac wedi gwisgo â mentyll gwyn a phalmwydd yn eu dwylo, yr oeddynt yn gweiddi â llais uchel, I'n Duw ni, sy'n eistedd ar yr orsedd ac i'r oen y perthyn y waredigaeth. So pob cenedl, holl lwythau o phobloedd ac ieithoedd, dweud un Duw ni. Our God. Does this tell us then? Well, it tells us that becoming a Christian, being saved, has nothing to do with who you are, where you're from. It doesn't matter from the far east to the far west, Jesus offers salvation. His salvation will reach and has reached to the ends of the earth. A nid yn unig hynny. Yn ail te, pam maen nhw'n poeni am Iesu yn y lle cyntaf? O beth allai i weld, oedd y doethion yn byw fel brenhinoedd. Oedd gyda nhw bopeth o'n nhw moyn. Pan chi'n meddwl am y peth, oedd gyda nhw ddoethineb, o'n nhw'n oedd gyda nhw y brains, o'n nhw'n glyfar, o'n nhw'n gyfoethog, oedd gyda nhw statws, o'n nhw'n bwysig yn cael eu cydnabod yn eu maes nhw hyd yn oed. O beth i fi'n gallu gweld o safbwynt bydol, oedd nhw bopeth bydden nhw byth ei angen. Nag oes e? So the journey that they took, and the fact that they took this journey to see the Messiah, tells us something, doesn't it? The fact that they were willing to give up all those things in order to seek Jesus tells us something about them. It tells us that they were clearly not satisfied with what they had. It tells us that those earthly things that they once had, those treasures, meant nothing compared to finding out who this Jesus was. They needed to know who this Jesus was. Even though he was the king of the Jews, they said, we also want to go and worship him. Why? They've been made to worship God. They've been created for him. We've all been created in the same way. So there's all in us that deep need to worship God. Felly mae hyn yn dysgu ni a'n atgoffa ni bod pethau'r byd yma ddim yn gallu rhoi y cyfan mae'n enaid ni angen i ni. Dim ond Iesu sy'n gallu gwneud hynny. A'r peth rhyfeddol gyda'r doethion oedd bod nhw ddim yn trysori ei eiddo nhw mwyach. Yn sylwi aethon nhw eu trysorau bydol nhw er mwyn eu rhoi nhw i Iesu. Hwna'n dangos y, y, y pecking order yn eu bywyd nhw, nag yw e? Bod y trysor yma bellach yn rhywbeth maen nhw'n rhoi i ffwrdd er mwyn yr arglwydd Iesu. And so the big question For those of you who are wise men among us, or those who you know who are the equivalent of a wise man, do you think you have it all? Are you comfortable with your wealth and your status and your career and whatever else you've built up for yourself? The earthly kingdom, maybe, you have. Do you think that that's all you need? Or do you see that there is more to life than that? Do you see that there's still something missing in your life? And that is the Lord Jesus. Un o'r prif resymau fod pethau bydol ddim yn ein bodloni ni yw bod nhw ddim yn para, on'd yfe? Yn eitha syml, really. Allwn ni fod yn gyfoethog, ond allwn ni ddim cadw'r cyfoeth yna am byth. Y tu hwnt i farwolaeth, dyw'r pethau yna ddim yn eiddo i ni rhagor. Wel, weithiau pan mae pobl yn dost, maen nhw'n dweud, "I'm living on borrowed time." Wel, i ni'n byw nawr ar eiddo i ni benthyg. Achos ni sy'n berchen unrhyw beth mewn gwirionedd. Duw sy'n berchen y cyfan, mae wedi rhoi e i ni am y tro. Popeth mae Duw wedi i roi i chi ar hyn o bryd, fe sy'n eiddo'r cyfan a bydd yn cymryd yn ôl rhyw ddydd. Mae'n bwysig cofio hynny. Dyw rhain ddim yn bethau allwn ni gadw, yn bethau allwn ni ddim, ch'mod, casglu i ni'n hunain fydd yn para am byth. Mae'n un peth sy'n para am byth, yr Arglwydd sy'n rhoi e i ni, sef ein iachawdwriaeth ni. So will you turn to Jesus? Will you realise that earthly treasure is not much treasure at all, except the treasure of salvation? Lastly, Herod. This might be a shock to you. Falle bod hwn yn annisgwyl i chi. Cofiwch, y cwestiwn oedd pwy sy'n gallu dod? Pwy sy'n cael dod at yr Arglwydd Iesu? A ni yn gweld fod Herod yn cael cyfle hefyd. Falle cyfle ni ddim yn disgwyl bydd yn cael. One thing that struck me as I was preparing was this. Seeing as God made it possible, made it, well, managed to guide the wise men all the way from the east to Bethlehem, the small town in the middle of nowhere, he was able to do that. I think we all agree on that. He could have easily led them away from Herod as well. He'd have easily made sure, as he did on the way back, that they never crossed his path if he wanted to. But he didn't. Why? Why didn't he guide them away? Well, clearly then God wanted Herod to know there was a new king on the block. There was someone else there who was going to be the new king, the new true Messiah. Mae'n cael cyfle, fel mae pawb arall yn cael, i weld ac, a dod ac addoli Iesu hyd yn oed. Ac wrth gwrs, er fod Herod yn dweud fod e eisiau mynd ac addoli Iesu, mae Duw yn nabod ei galon e. Dim dweud celwydd wrth Dduw. A felly mae Duw yn gwybod yn iawn bod e ddim wir eisiau dod ac addoli. Clywed yn y darlleniad bod e wedi cael ei gythruddo. Yn fuming, oedd e ddim eisiau unrhyw beth i wneud ar babi bach yma, oedd e eisiau lladd y babi. Gallai Herod wedi troi gyda calon gywir at yr Arglwydd, ond oedd calon galed gyda fe. And I'm assuming if you're in church today that you're not a Herod. I'm just assuming that, or watching online even. But if you are, or you know someone who wants to be the king of their own lives, I want to remind us that there is evidence that such people can come to Jesus, can come and turn to the Lord. I think the prime example in Scripture is Nebuchadnezzar, who made an idol of himself out of the bronze and the gold and made everyone worship that idol. And his story ends up with him worshipping God, realizing who he is before God, being brought down to his knees and worshipping God. What a transformation in someone's life. This Herod type, basically, turning to a humble man before God. Nothing is impossible for God. You believe it? You believe that he could do that to today's Herods? Those people who have power and want to use that power for evil? Those people who, just like Herod, want to go up against God rather than being for him? More than able. Never give up on that. Never stop praying about that. Because he is able and he is willing. There is an invitation even for those people to come to Jesus. Felly pwy bynnag ydych chi, beth bynnag mae eich ffrindiau chi'n ei gredu, pwy neu maen nhw'n yn erbyn Duw yn llwyr, neu'n gyfoethog a ddim yn gweld ei angen ar hyn o bryd, neu'n gweld eu hunain yn gwbl ddiwerth, neu jyst yn bobl cyffredin, mae croeso i bob un i ddod at Iesu. A'r peth pwysig fan hyn yw gweld fod Iesu yn achub pob math o berson. Yn defnyddio pob math o berson, yn drugarog at bob math o berson. He is gracious to all sorts of people. Not just one type, not just people like me, not just people like you. It's people like us. Every and any type of person. Cwestiwn felly yw, wel, newch chi ddod at yr Arglwydd? Nawn nhw ddod at yr Arglwydd? Chi wedi rhoi lan ar y bobl yna? Ar yr Herods, ar yr doethion yn eich byd chi, yn eich cymdeithas chi? Ydyn nhw'n abl i ddod? Gweddio tua'r Ysbryd Glân. That brings us to question two then. What can I bring? This is the second question. And the simple answer to the question is nothing. We all, in reality, come empty-handed to Jesus, don't we? We come really as debtors to Jesus. People with nothing to give. But actually, that's a bit of a cop-out to say that. We can bring things to Jesus, I'm going to argue this morning. Ond er mwyn ateb y cwestiwn, fi eisiau newid neu addasu'r cwestiwn chydig bach. Yn lle gofyn beth allai ddod â, sut allai ddod, fi eisiau gofyn. Sut allwn ni ddod at yr Arglwydd Iesu? Ac i ateb y cwestiwn, fi'n credu bod rhaid i ni edrych ar y bobl yn yr hanes, ond mae'n wir i ddweud gyda pob un ohonyn nhw, mae rhaid iddyn nhw ddod yn yr un ffordd. Yn yr un ffordd, a mae rhaid i ni ddod yn yr un ffordd at yr Arglwydd Iesu. They all, and we all, need to come to Jesus, firstly, bringing our sins, bringing our lives, bringing our debts, our fears, all the bad, and saying to Jesus, "Lord, I'm giving this to you. Please take care of it." We sing that wonderful hymn. Sorry, this isn't down. "My sin, oh, the bliss of this glorious thought. My sin, not in part but the whole, is nailed to the cross, and I bear it no more." But if that is true, then we have to bring those sins and put them at the cross. We've got to let them go. We've got to say to Jesus, "Take my sin and deal with it. They're not mine anymore." And so we need to bring them to Jesus and ask him to deal with them. And all the things that we bring to Jesus are rubbish things. They're terrible things. They're things that people don't usually. Imagine if you gave these things as Christmas presents to people. What terrible things to bring to someone. But these are the things that stop us from living in obedience to God and living in a relationship to God. So we're saying, "Lord, take away my sin. Please forgive me, deal with all the bad in my life." Ac yna, i ni hefyd yn dod ac yn rhoi pethau eraill i'r Arglwydd. Mae yna emyn hyfryd o'r enw "Take My Life and Let It Be Consecrated, Lord, to Thee". Dyma rai o'r geiriau ni'n darllen. Take my moments and my days. Take my hands and let them move. Take my feet and let them be. Take my voice, take my lips, take my silver and my gold. Take my intellect, take my will, take my heart, take my love, take myself. Here I am, all of me. Take my life, it's all for thee. And so actually, there's a lot we can bring. There's a lot we need to bring to the foot of the cross and to the Lord Jesus. Those things that we bring are worth nothing unless Jesus gives them worth. Important to note that. We're not bringing them to him because they're worth something. We're bringing them to him because he can use them. Because if he is in us and working through us, then he gives us worth. Our mouths can become valuable mouths if they are mouths that preach the gospel and praise the Lord Jesus. But unless they are, then they're not worth anything. They're not valuable. They're worthless mouths. It's the same with all of those things in the list. And so we can say, "Please, Lord, take those things that separate me from you, my sin, my guilt, my fears, my doubts, and deal with them." But we also say, "Lord, take my life, take my words, take my will, my intellect, take my everything, and use them for your glory through the power of your Spirit." Tybed, pwy bynnag ydych chi, Pwy bynnag chi'n uniaethu gyda nhw fwyaf o hanes y geni hyd yn oed, ydych chi wir wedi plygu glin ac addoli Iesu? Ydych chi wedi gofyn iddo fe i ddelio gyda'r drwg? Ydych chi wedi gofyn iddo fe eich gwneud chi newydd? Ydych chi wedi gofyn iddo fe i gymryd eich bywyd chi'n gyfan gwbl mewn mawl ac addoliad, mewn ildio llwyr i'r Arglwydd? And if you have, I think this is the challenge today. Perhaps God is reminding us of what you've signed up for. Perhaps He's reminding us, well, church isn't like a club or a gym and a place we go to. It's who we are. It's what we are. We are His people. We are His sheep. We are His church. And this is how we are to live. This is what we signed up for. And one of the great examples of this is the way the shepherds and the wise men immediately give up the things they once treasured and they turn to Jesus. What's the one job of a shepherd? To look after the sheep. What do they do once they hear about Jesus? They leave the sheep and they go to Jesus. They think, "You've only got one job, to look after the sheep." And what do? They leave those sheep in order to follow Jesus. And the wise men, I think even more amazingly, they bring with them on that huge journey gold, which is heavy, I believe. I've never held gold, I don't think, in my hands, but I've been told it's heavy. They bring all these treasures with them, these valuable things which they could be robbed with, and all these other things. They take them on this huge journey. Why? Because Jesus is worth it. Because Jesus is worthy of their treasure, of their lives, of them bowing the knee to him. This is too big a deal to sacrifice it. Sorry, the clicker's not doing well today. But Iesu, no. Right. Roedd Iesu yn bwysicach na'r defaid yn y cae. Oedd e'n bwysicach na'r trysorau oedd gan y doethion. Roedden nhw eisiau dod â'r cyfan a'i roi e ger bron yr Arglwydd. Y peth oedden nhw'n wedi gweithio'n galed ar ei gyfer. Yr holl drysorau yma, o'n nhw wedi ennill e gyda'i gwaith caled, fi'n siŵr bod nhw. Ond eto, beth o'n nhw moyn wneud? O'n nhw moyn dangos eu cariad, eu mawl at y brenin mawr yma. Oherwydd hebddo fe, bydde dim byd gyda nhw. A mae e'n deilwng. It's such a wonderful reminder for us, isn't it, to put our money where our mouths are. And to the same with our time, our gifts and everything else, to say, "This isn't mine, it's from God. And God has blessed me with all these things, and especially with the Lord Jesus. How can I not respond to this by just wanting to give my all to Jesus?" Whatever we have, it's His and it's for Him. It's to glorify Him. It's important to say it's not payback, because we could never pay it back. It's not payback. It's thankfulness, it's humility, it's putting God first in our lives. It's acknowledging that He is worthy of all that we have. Felly wrth i ni orffen, o'n i'n meddwl bydde fe'n braf cael ein atgoffa mor raslon yw'r Arglwydd. Fi'n sylwi sut mae Duw yn mynd mas o'i ffordd er mwyn cyrraedd pob un o'r bobl yma. P'un ai mewn breuddwyd, anfon angel, anfon llu o angylion, tyrfa o angylion, seren, neu anfon y doethion hyd yn oed i fynd ar eu traws nhw. Mae Duw yn mynd mas o'i ffordd i ddweud wrth y bobl yma fod Meseia wedi dod. How important were they to the Lord? They were extremely important. So important, in fact, that God met them where they were. Take the wise men, for example. Their medium, if you like, their channel was the stars. He spoke to them through what they knew. I find that amazing. They are astronomers, and what does he send to them? A star. The one thing they understood. Handy, isn't it, how God speaks to us in our own language. Do the same today, whatever that language is. It shows us that he's so gracious that he goes sort of the extra mile for the sake of reaching his people. And we should follow in his footsteps, wanting to do exactly the same for the people. Go the extra mile. What language do they speak? How can they understand the gospel where they are? Whatever their situation is. Because if he's important to them, to him, they should be important To us as well. Hefyd, mae'n dangos i ni bod e'n dewis pob math o bobl, falle bobl mwyaf annisgwyl, i fod yn dystion i enedigaeth Iesu. Pam bugeiliaid, y bobl mwyaf uncredible? Nid incredible, uncredible. Hwna'n bwysig, y gwahaniaeth yna. Y bobl, bydde neb yn credu falle, bobl ddim yn ddylanwadol. Pam cwpl ifanc oedd dim statws dyn nhw? Wel, fi'n credu bod e er mwyn dangos i ni fod Duw ddim yn dewis achub neu'n defnyddio pobl ar sail beth i ni'n cynnig iddo fe. Dyw ddim wedi'n achub ni oherwydd beth dyn ni gynnig iddo fe, ond er mwyn iddo fe ddangos ei bŵer a'i ogoniant drwy y bobl mwyaf isel a gwan a gwael. And I don't know about you, but that really encourages me. Knowing that I'm being often reminded of my own sin and my own weakness reminds me that despite those things, God uses me. Despite those things, God saved me. And He is able to work in us and through us despite our weaknesses. Oh, praise Him. Give Him glory for that. Imagine if the spread of the gospel and the work of the gospel depended on us. Imagine what a hole we would be in. So, pwy bynnag ydych chi, beth bynnag eich cefndir chi, beth bynnag chi wedi ei wneud a'i gredu yn y gorffennol, mae cynnig fan hyn. Dewch i glin i Iesu. Dewch ac addoli Iesu. Darostyngwch eich hunan a derbyn y rhodd rhyfeddol yma bod Duw yn cymryd y drwg i ffwrdd, y pechodau a'r gwendidau, popeth i ffwrdd ac yn rhoi perthynas dragwyddol gyda Christ i ni. And secondly, how should you come? We come humbly, we come broken, we come acknowledging our sinful state, realizing our need for God. But we also come, hopefully, confidently. And we can certainly come knowing just how much Jesus has loved us and lavished his grace upon us. And so that gives us confidence coming to Jesus because of who he is, not because of who we are. And so, the questions again to finish. Y cwestiynau mawr. Wyt ti wedi dod at Grist? Wnei di dod at Grist? Have you come to Christ? Will you come? Ac yn ail, os wyt ti wedi dod, os wyt ti'n cofio'r ymrwymiad, wyt ti'n cofio yr ymrwymiad yna ti wedi wneud? Wyt ti'n dal i fyw trwy ildio dy fywyd bob dydd yn cario ein croes ac yn dilyn Iesu Grist? Are you still, if you have turned to Jesus, are you still living life, giving your all to Him, daily carrying your cross and following Him for His name's sake? Amen. Well, we'll turn to the Lord in prayer together. Nawn ni weddio. Arglwydd Dduw, i ni mor ddiolchgar i ti am yr efengyl. I ni mor ddiolchgar bod yr Arglwydd Iesu wedi dod i geisio ac i achub y colledig. Arglwydd, i ni'n cydnabod ein bod ni hebddo ti ar goll yn bobl sy'n ddibwrpas, yn bobl ddiwerth. Lord, as we think of what we've heard today, we are reminded that we are lost without you. And we thank you that you came to seek and to save the lost. We thank you, Lord, for your great love towards us in coming down to this earth to live an obedient, perfect life in our place, so that you could be nailed to the cross along with our sin. As we just heard those lyrics from the hymn, my sin, oh, the bliss of this glorious thought, my sin, not in part, but the whole, is nailed to the cross, and I bear it no more. What a great joy it is knowing that our sin has been dealt with once and for all, sins past, present and future. Diolch, Arglwydd, am ddelio gyda'r drwg yno ni. Ac Arglwydd, i ni hefyd yn gweddio nawr i ti unwaith eto, atgoffa ni o'r hyn i ni wedi ymrwymo iddo fe, ein bod ni wedi ildio'r cyfan i ti. Take my life, let it be consecrated, Lord, to thee. Cymer cyfan os gweli di'n dda, derbyn y cyfan. Arglwydd, defnyddio ni fel llestr i'r efengyl ac i dy ogoniant di os gweli di'n dda. Ni eisiau byw i ti. We want to be, Lord, we want to be servants, ambassadors of the Lord Jesus. We want to be faithful to you. And Lord, what an amazing privilege it is that not only can we serve you, but we can know you personally, intimately, as not only a king and a savior, but as a friend. Lord, we thank you that you are with us, that you are for us. We thank you that you will guide us, that you do use us for your glory and for your purposes. But Lord, we thank you along the way that you are that friend, that faithful friend that's known us since we were born, since before we were even created, you knew who we were going to be. Lord, we thank you that you show such grace, that we matter to you, that we have worth, not because we are worthy in and of ourselves, but because you've given us worth. You paid a price, and so the value of the blood of Jesus is on our heads. And Lord, we want to thank you for that. Felly, Arglwydd, y Nadolig yma eto, ni'n gweddio. Os nag y'n ni wedi dod, helpa ni, Arglwydd, i ddod a plygu glin ac addoli. Ond os y'n ni wedi dod, Arglwydd, atgoffa ni o'r hyn mae hynny'n ei olygu i ni os gweli di'n dda. And Lord, if someone is listening or watching online or here today who hasn't yet come and bowed the knee to you, we pray that today you would work in their lives, that you would send your Spirit and open their eyes to see their need. Whoever they are, whether they are a Herod, a wise man, whether they are a shepherd or just a regular Joe. Lord, we pray that you would work in their lives, and we pray that you'd remind us and show us, Father, show us in our day-to-day lives that you are able and that you do invite and open the eyes of these types of people. Lord, we do pray. We are desperate for you to work in our land. Please work among us. Please work this Christmas among us. Bless next Sunday services. Bless the Christmas, the story behind Christmas videos. Bless all the stuff that we have planned to reach out to people. We put it in your hands. And we ask that you would move among us. We thank you for all these things and for your word to us again today. Please bless us and move us, Father, to be more like the Lord Jesus. For your name's sake. Amen. Well, we're going to finish by listening to a hymn. And the hymn will, as I've said before, is O Come All Ye Faithful. Come up on the screen. O come, all ye faithful. Felly Arglwydd, i ni'n diolch i ti am dy gariad mawr tuag ato ni, am bod ni'n gallu ymateb trwy ddod a addoli di. Ac Arglwydd, dod mewn mawl ato ti. We thank you that we can come and adore you, love you and worship you. Accept our worship and praise. We pray all this for your name's sake. Amen.